Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Anthu akupitirira kuchita nkhanza kwa achikulire ngakhale boma komanso mabungwe akuchita chotheka kuthana ndi mchitidwewu. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers watali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ingathe kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON ngakhale yayikidwa mu gulu limene likuoneka kuti ndi lovuta. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Malinga ndi chikalata chimene mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi atulutsa chati unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga uyike zikwangwani pa msewu motengera izi. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akutsekulira msonkhano wa maphunziro a nduna za boma mu mzinda wa Lilongwe lero. Msonkhano wa masiku awiriwa uthandizira nduna za boma komanso otsatirawo za momwe angagwirire ntchito pothandizira chitukuko cha dziko lino. Akuluakulu akale a boma monga a George Mukondiwa komanso mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino a Justin Saidi ndi ena mwa amene akutenga nawo mbali pa maphunzirowa. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi a Amararam Gujjar atsindika kufunika kupeza njira zothandizira kuthana ndi mavuto amene amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati kudzala mitengo ndi njira imodzi imene ingathandizire dziko lino kuti libwezeretse zachilengedwe. Gujjar amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amadzala mitengo pamodzi ndi khonsolo ya mzindawu. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe amadzala mitengo mphepete mwa msewu upita ku chipatala cha Kamuzu Central, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi a Amararam Gujjar ati nkofunika kuti anthu mdziko muno azidzala mitengo yochuluka pofuna kuthana ndi ngozi zomwe zimadza kamba kakusintha kwa nyengo mwa zina. A Gujjar ati kuonongeka kwa mitengo kwakhudzanso maonekedwe a dziko lino ndipo ati ndikofunika kugwirana manja pakati pa anthu ndi mabungwe okhudzidwa pa ntchito yodzala mitengoyi. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita Alex Banda yati konsoloyi ikufuna kubwezeretsa mitengo yomwe inadulidwa pamalo omwe pamangidwa zinthu zina zachitukuko monga misewu. Iwo ati aonetsetsa kuti mitengoyi ikusamalidwa kuti mzinda wa Lilongwe uzioneka bwino pamene zitukuko zosiyanasiyana zikuchitika mu mzindawu. Ndizofunikira kwambiri chifukwa ngati tayisamala komanso tayiyang'anira moyenerera ndikuti kutibweresera mpweya wabwino komanso kuti kuonekesera Lilongwe kuoneka obiriwira maziwa msipo obiriwira umaoneka bwino pamalo, so ikutipangisa kuti Lilongwe ioneke bwino ioneke yobiriwira kale ya clean chifukwa ngati timene tazalira mtengo tikhoza mangapo malo tikhozekapo timipando kuti anthu ena akhoza machezapo, so molomo tazikacheza malo ena olakwika akhoza kubwera pano kuzacheza ndi kumapita. Ntchito yodzala mitengoyi ikuchitika pomwe boma likuyembekezeka kutsegulira ntchito yodzala mitengo ya mchaka cha 2025 kufika 2026 yomwe boma likufuna kudzala mitengo yosachepera 41 miliyoni. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la Action for Sustainable Development ASUD lati ntchito yodzala mitengo yobwezeretsa nthaka m'madera ozungulira phiri la Mombwe mdera la Inkosi Mtwalo mboma la Mzimba ithandiza kukweza miyoyo ya anthu amene amadalira ulimi mderalo. Mkulu wa bungwe la ASUD a Thomas Singwira ati mwazina ntchitoyi ithandiza kuthana ndi vuto la njala ndi kuonongeka kwa zachilengedwe chifukwa chakudula mitengo mwachisawawa m'madera ozungulira phirilo. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri munkhaniyi. Nthaka ya minda yozungulira phiri la Mombwe kudera la mfumu yaikulu Mtwalo mboma la Mzimba ikuguga chifukwa chokokoloka kwa madzi kamba ka kudulidwa kwa mitengo phiri la Mombwe. Poona vutoli, bungwe la Action for Sustainable Development ASUD layamba kudzala mitengo yobwezeretsa nthaka yokwana 30,000 ya msangusangu, mulombwa ndi ina yothandiza kubwezeretsa chonde nthaka. Poyankhula pamwambo wodzala mitengoyi mu midzi ya Ruben Miti ndi Msekanavana mdera la Inkosi Mtwalo, mkulu wa bungwe la ASUD Thomas Ngwira anati akuyembekeza kuti ntchitoyi ipindulira anthu akuderali
pochulukitsa zokolola zawo mtsogolo muno. Ife kuno tabwera kudzagwira ntchito yobwesa chonde mthaka chifukwa kuno kuli mbiri yangonagona yoti anthu sakolola mokwanira. De ife tabwera kuno ngati yankho komanso tosakaso chakuti project tibwere dera lino yabwera chifukwa tidapemphedwa ndi dera lino anabwera ku ofesi kuzapempha kuti tathandizire kuti chilengedwe dera la Kapiri Mhoto pafupi ndi phiri la Mombwe likhale lotetezeka. So tikuyembekezera kuti project imene ikhale fitakata chokako izakapitirira chifukwa tabwera ngati yankho. Mmodzi mwa alimi akuderali Awareness Gama wati ntchitoyi ndi yankho la mavuto achilengedwe omwe akhala akuvutitsa madera ozungulira phiri la Mombwe kwa nthawi yayitali. Ntchito ya Asudi taipokera makora chomene chifukwa mwasudi tasandizika msanduzi binandi biwemi mpanda makuna yanga kuti yatiwezeringi nthaka mukatuminda mwitu yanyaki ngakuti yatipalenge kumatapwa yachilengiwe kuti palesita chekulu palatapwa vana vitatatuuli vazasangengepo mtendi. Ya group Msekana Vana ayamikira bungweli chifukwa cha ntchitoyi yomwe atithandiza kuteteza chilengedwe komanso kukweza zokolola za ulimi. Ndi anthu angawa tikhala kuti tikukumana pafupi tizi yang'anira mitengo iyi kuti isafe iyayi. Pakadali pano bungwe la Asud lapempha Malawi kuti adzale mitengo yobwezeretsa chonde nthaka malo mongodalira ferereza wa kustoro. Ntchito yobzala mitengo yobwezeretsa nthaka yochedwa Integrated Mombwe Mountain and Landscape Restoration yomwe bungweli ikugwira ikuchitika ndi thandizo la zachuma kuchoka ku bungwe la Malawi Environmental Endowment Trust MIT. Rudovico Nyerenda, MBC Muzimba. Anthu akupitirira kuchita nkhanza kwa achikulire ngakhale boma komanso mabungwe akuchita chotheka kuthana ndi mchitidwewu. Nduna yona za chisamaliro cha anthu Mary Navicha yati adindo aonetsetse kuti lamulo loteteza ufulu wa achikulire mdziko muno la Older Persons Act likutsatidwa komanso kugwira ntchito pa anthu amene amapezeka akuzunza kapena kupha achikulire kamba kowaganizira kuti ndi mfiti. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano owunika zoyenera kuchita polimbana ndi mchitidwe wochitira nkhanza kapena kupha achikulire mdziko muno. Tili ndi ripoti ili. Malingana ndi bungwe la mgwirizano wa mabungwe olimbikitsa ufulu wa achikulire mdziko muno la Malawi Network of Older Persons Organizations MANEPO, achikulire 28 anaphedwa mchaka cha 2025 chifukwa chowaganizira kuti ndi mfiti, pamene milandu yokhudza nkhanza ndi kuzunza achikulire inalipo yoposa 200. Ichi nchifukwa chake bungwe la MANEPO linabweretsa pamodzi nthumwi zochokera ku Malawi Police, nthambi ya boma yona za chisamaliro cha anthu komanso mabungwe oteteza ufulu wa anthu kuti agawane nzeru za mmene angathanirane ndi mchitidwe wochitira nkhanza achikulire pogwiritsa ntchito lamulo la Older Persons Act. Nduna yona za chisamaliro cha anthu Mary Navicha yati achikulire akuyenera kumapatsidwa ulemu kugwira ntchito zosiyanasiyana komanso kupindula nawo pa zinthu zomwe boma limapereka kwa anthu monga mtukula pa khomo mwa zina. Navicha ati boma ligwira ntchito yake pamodzi ndi adindo osiyanasiyana kuteteza komanso kuonetsetsa kuti achikulire sakukumana ndi nkhanza. Kotero ati lamulo la Older Persons Act ndilofunika kwambiri poteteza ufulu, ulemu ndi kusamalira achikulire mdziko muno. Kukalamba suchimo, kukalamba similandu, munthu akakalamba ndi madalitso ochokera kwa Mulungu. Choncho ngati dziko tikuyenera kuwalemekeza anthu achikulire chifukwa aliyense amene wabadwa adzakhala wachikulire tsiku lina. Komanso mukudziwa bwino inu kuti a president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiwodzipereka kwambiri kuonetsetsa kuti anthu achikulire akusamalidwa mdziko muno. Boma layika maprogramu osiyanasiyana ngati kuyika ndalama zapadera zimene tikuti Older Persons Grant mu thumba limeneli chaka chino tapempha kuti mulowe ndalama pafupifupi 1 billion ndipo tikupitiriza kupemphabe. Mkulu wa bungwe la MANEPO Andrew Kavala wati agwira ntchito limodzi ndi nthambi ya mabwalo a milandu oyimira anthu pa milandu pansi pa mabungwe awo monga Women Lawyers, Malawi Law Society ndi Legal Aid Bureau ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito pa iwo ochitira nkhanza achikulire.
imene tikufuna mu project imeneyi ndikuthandizira makesi achikulire, maloya abwerepo athandizire kuzenga milandu imeneyi ndi cholinga chofuna kuti chilungamo pa makesi ozuza anthu achikulire chiyende ndithu ngati mazi. Mdziko muno muli achikulire oposa 1 million ndipo ambiri mwa iwo amakhala m'madera akumudzi. Abambo mdziko muno akupitirira kulankhula ndi kufotokoza za nkhanza zimene amakumana nazo chifukwa chakusowekera kwa njira zokhazikika zoti adzikatha kukatolako nkhani za mtundu oterewu. Polankhula ndi mtolankhani wathu Chinsisi Moyo mu mzinda wa Lilongwe, ena mwa abambowa ati sabwera poyera kufotokoza za nkhanzazi kamba kazikhalidwe zimene zimanyozetsa abambo okumana ndi nkhanza za mtunduwu. Nkhani zokhudza kuchitiridwa nkhanza zimachitikanso pakati pa abambo mdziko muno, koma zambiri mwa izo akuti sizibwera poyera kamba ka zikhalidwe zomwe anthu amakhulupirira. Abambo nawo amachitiridwa nkhanza ngati zomwe amayi amakumana nazo ngati kuwamenya. Pa 3 Januwale chaka chomwe chino kunatuluka nkhani ya wapolisi yemwe wakumana ndi nkhanza za mbanja, mkazi wake atamuthira madzi amoto kutsatira mkangano omwe unali pakati pawo. Malingana ndi zomwe apolisi apeza, Inspector Jonathan Simwaka azaka 42 anawatentha pa mtima, mwendo komanso pa mkono. Asimwaka ndi amodzi mwa abambo omwe akumana ndi nkhanza za mbanja, koma ambiri mwa abambo atu sabwera poyera akakumana ndi nkhanzazi. Funso lalikulu ndi lakuti kodi abambo sabwera poyera chifukwa chiyani? Manyazi abambo because tinazolowera kunena kuti ife nda abambo, mzimayi ali pansi pathu, so sitingakwanitse kunena kuti tikamneneze nkhanza zimene mwina akutipanga m'manyumbamo. Pali abambo amene mwina anakwatira koma amayi amapanga maziganizo kwambiri, zomwe sitinganene kuti mzimayi amangopanga ziganizo wekha mutisekatu. Ndiye nthawi zambiri mapeza kuti mwina nkhanzazo zikuchitikadi akukumana nazo, komano nthawi zina makhala kuti mwina society inena chani kwa iwo kuti iye zoona monga mkazi akumvutisa akapita ku polisi bwanji osalanga yekha. Ndiye nthawi zambiri zimakhala zonena kuti mwina chifukwa mwina amachita manyazi kuti anthu aseka, kapenanso mwina imakhala kujaonera kuti mwina ka identity kajaonera kuti poti uyu ndi mamuna amaona ngati kuti kamatani kazitsika, amakhala manyazi. Komanso mwina woposekedwa ndi azibambo ena kuti mwina mwake akafotokoza ndi azawazi waseka, chachikulu ndi chimene yocho. Apolisi ayika chidwi tsopano kufuna kuthetsa zikhalidwe zomwe zimachititsa kuti abambo asamabwere poyera kufotokoza nkhanza zosiyanasiyana akukumana nazo. Apolisi watu pakadali pano akuchita kampeni yomwe cholinga chake akuti ndikulimbikitsa abambo kubwera poyera ndi nkhani za mtunduwu. Oyang'anira ntchito za m'madera okhala anthu mchigawo chapakati Kechtan Singano alonjeza abambo omwe amachitiridwa nkhanza kuti akhala otetezedwa komanso awasungira chinsinsi akanena nkhanizi ku polisi. Ndalimbikitsa kuti abwere victim support. For victim support anthu amaona ngati kuti mwina ndi office yoti angathe kuyaluka. Office victim support atabwera victim support tiyathandiza bwino mwadongosolo zoti nkhaniso zimva kuna kuli konse akazimva ndi wanena, koma apolisi naphunzitsidwa kuti tikamva nkhani za munthu tisunge chinsinsi cha munthu uja, ndipo nkhani mesanga zimveso kuna kuli konse. Andi nkhani imene ayimve ndi kuti ndiwo ndi anthu odandaulidwawo basi kuti ingapiteso kuna kuli konse nkhani imene ikambide atikhulupirire choncho. Joseph Daniel Sukali, mtsogoleri wa bungwe la Sorry I'm Not Sorry lomwe limaona za malingaliro angwiro, ati malo ngati ku polisi ndi komwe abambo akuyenera kumapita kukatula nkhawa zawo. Kuli malo ngati ku victim support unit ku polisi mukhala kundivomereza kuti malo amene ambuyo musemu tinkaona ngati ndokamang'alako azimayi, koma ayi ndithu malowa anapangidwa kuti wina aliyense amene angakumane ndi nkhanza atha kupita kukamang'alako. Chimodzimodzi tili ndi mipingo, anthu ambiri timakhulupirira ku Malawi kuno,
ndingati kuli kwina kumene ambiri amathawira ndi ku mipingo yawo koma azibambo ambiri amakanikabe kukamasuka ngakhale kumalo kumene kukuti kumene kumayenera kukhala kothawira kwawo. Ndiye chachikulu ndicho kuti chimene tingachite panopa ndi kutsekula makomo onse kuti abambo nawonso ndolandiridwa. Abambo sakuyenera achite manyazi chifukwa kupsinjikako kukhala kukupitilira. Ngati kupitilira kwa kupsinjikako titakulekerere ndizi titapezeke kuti tikungonjezera nazo muliri wa azibambo ozipha. Pomwe chiwerengero cha nkhanza za mbanja pakati pa abambo chikupitirirabe kukwera mdziko muno, apolisi komanso oona za izi ati ndikofunika kukumbutsa abambo kuti nkwabwino kulira kusonyeza kuwawidwa mtima komanso kupeza thandizo akakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Anthu akupitirira kuchita nkhanza kwa achikulire ngakhale boma komanso mabungwe akuchita chotheka kuthana ndi mchitidwewu. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers watali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ingathe kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON ngakhale yayikidwa mu gulu limene likuoneka kuti ndi lovuta. Popirira nkhanizi nduna ya zamtengatenga nezomangamanga Ajapi Mhango yati boma ndilodzipereka pa ntchito yomalizitsa msewu wa Rumpi Nyika komanso Njakwa Livingstonia mboma la Rumpi. Ndunayi yanena izi pamene inayendera misewu iwiri. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Anthu okhala mboma la Rumpi ndi Chitipa akhala akudikira mwachidwi kuti msewu wa Rumpi Chitipa Nthalire uthe. Msewu umenewu unayamba mu 2018 koma wakhala ukuyimayima kamba ka nkhani zachuma. Pozindikira izi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajapi Mhango anayendera ntchitoyi pa mtunda wapakati pa Bolero ndi Bembe kuti aone mmene zinthu zilili. Amhango anati akhutira ndi gawo lomwe lamangidwa ndipo ati ngati boma ayesesa kuti kontrakita yemwe akugwira ntchitoyi Prem Construction Limited apatsidwe ndalama zake zonse zokwana 29 billion kwacha kuti amalizise makilomita 20 a gawo loyamba. Ntchito zofunika zina zonse kufika pa 19 kilometers koma kumbali olikatala awa ikako 8.3 kilometers kwinako adapanga prime kwinako angopanga roadbed. So ntchitoyo idakali ngati ubwino kunaonera kuti ma key drainage structures ma bridge awapanga kale chotika ndi kuti ntchitoyo ikwende tubwino. Muchikana kauti zonse zinali malo mache mwina panoboza kumaliza koma mwenecho kunali mavuto awiri atatu amene atiuza. Pothirirapo ndemanga pa msewu wa Njakwa Livingstonia, Amhango anati ntchito ili mukati yopeza kontrakita wina kuti amalizise msewu omwe unayima muzaka zisanu zapitazi. Mkulu wa ntchito zomangamanga ku bungwe la Roads Authority a Joel Olongwe ati misewuyi akuyilondoloza kuti ikhale yabwino komanso yolimba. Kamati June this year my bidding documents are ready kuti pange procure contract amalizise kumene kwa 25 kilometers. Kwa mene mpona ntchito inatala about 6-7 years ago, so it's very conditioned in apo ndi apo tapanga observe mwina my drainage ofuna kuti pange improve. So land strides. So we're coming back to make those touch-ups, but so far so good. Wapampando wa konsolo ya Rumpi a Alfred Butao ati misewuyi ikatha mbewu zakumunda ziziyenda mosavuta popita kumsika komanso ipititsa pasogolo ntchito zokopa alendo. Ntchito zimene zikatha bwino ngati msewu wa Rumpi Nyika mkuziwa kuti msewu umene ujawu umarumikizisa boma la Rumpi pakana ukafika ku National Park uko ndi kuti nkhani zokopa alendo zikhala zupita patsogolo komanso muziwaso kuti ku Rumpi mbali imene ichayo ndi imenenso anthu ambiri amachita maulimi osiyanasiyana, maulimi afodya, chimanga ndi mbewu zosiyanasiyana. Nditi zotanthauza kuti msewu umene uja ukatha
anthu makamaka alimi komanso anzathu okona zachilengedwe uku aziyenda ndithu mwabwinobwino. msewu wa rumphi kukafika kuchitipa ndi wa makilomita 262 pamene msewu wa njagwa livingsoniya ndi wa makilomita 75. Blessings Gondwe, MBC Rumphi. Pa nthawi imene ulimi makamaka wa zipatso ukumana ndi chiopsezo cha matenda komanso kuvuta kwa mvula, mlimi wina m'boma la Chikwawa akusimba lokoma kamba kopanga ulimi wakasinthasintha. Secret Segula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mayi Lukia Chinyama omwe ali ndi zaka 36 ochokera m'mudzi mwa Mwiza mfumu yayikulu Chiputula ku Chikwawa anayamba ulimi wa zipatso mu chaka cha 2023 ndipo chidwi chawo chinali pa ulimi wa nthochi. Ulimuwu wasintha moyo wawo. Achinyama ndi mu chaka cha 2025 anapanga phindu pa 450,000 kwacha kupyolera mu ulimi wa nthochiwu. Mayiwa omwe nditilala ati kudzera mu ulimiwu akwanitsa kutumiza ana awo ku sukulu ndiponso posachedwa pa nyumba yawo ikhala ndi magetsi. Ndinayamba 2023 pamene atabwera abungwe ndimalima zipatso zosiyana amene mukuonera pakomo pano pali papaya, mango, zinthu zosiyana ndi eventually watabwera bungwe limene 2023 anakwanisa kunena kuti bwanji inuyo mayi ndi banja lanu pasene mbewu ndipo mbewuyo ninalandiradi masakasi 33 2023 ndipo mbewuyo atatipasana ndi pasankhali pagulu koma anangokonda pamalo pano kuti tiyikepo ndipo tinazala tinayamba kuthirira madzi titathirira madzi napeza kuti pang'ono ndi pang'ono 2024 pamene nayamba kukolola. Mayi Chikondi Thyoka ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Evangelical Association of Malawi boma la Chikwawa. Iwo ati ndizonyaditsa kuona alimi ochuluka akudzidalira pawokha monga mmene Mayi Lukia Chinyama akuchitira. Tindi nkhani zingapo zimene tingakambe ngati project imene kuti ndi project yayikulu imene tingakambe chifukwa cha kubwera kwathu kwa Evangelical. Ena akwanitsa kugula njinga za moto, ena akwanitsa kugula malata, ena pamene tuna pano akwanitsa kumapira manafizi, enanso pakadali pano akwanitsa kukhala kuti odziyimira pokha chonje chokwanira. Pakadali pano malo okwana 7,000 hectares boma la Chikwawa agwiritsidwa ntchito polima nthochi ndipo ulimuwu ndiopindula ngati alimi ambiri atayamba. Atilibe Chitalo ndi mlangizi wa Livuzi APA ndipo akufotokoza zambiri. Ngotheka wazo kuti mbali ya Chikwawa imalandira madzi ena ochokera kusolo. Chikwawa yonso mbali mwina imphepete mwa Ashire ndiye ulimi wa nthochi umafuna madzi ndiye kuti Chikwawa kumbali zina ngotheka. Panopo nthochi zimene zikulimidwa mtundu wa William. Pakatipa unduna wa zamalimidwe wakhala kulimbikitsa alimi kuti azilima mbewu zosiyanasiyana ndi cholinga chokuti adzipindula ngati mbewu zina zingagwidwe ndi matenda kapena osachita bwino. Mneneri wa undunawo Mayi Salome Gangire akufotokoza ubwino olima mbewu zosiyanasiyana. Kulima mbewu zosiyanasiyana kuli ndi ubwino wambiri ndiponena kuti ndikamakamba ngati nthawi ya matenda kuti pakagwa mliri wa matenda ena kuli chilala mbewu ina ikalephera inayo imachita bwino basi chifukwa chake nkalapapa ndi matenda anazikambwe amene agwira kwambiri chimanga ndi chimanga madera ngati ambiri amene ali pansi pa blood diabetes komanso kupachinga ndi chimanga amene oko chakanika sinachite bwino. Malingana ndi undunawo alimi ena ochokera maboma a Machinga ndi Blantyre omwe anadzala chimanga chokha mbewu zawo zili pa chiopsezo kamba kuti chimanga chinagwidwa ndi matenda anazikambe omwe achititse kuti alimi akulole chimanga chochepa. Secret Segula, MBC Blantyre. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Love More Fazili wati timu yake ili ndi kuthekera kochita bwino ku mpikisano wa WAFCON ngakhale kuti yayikidwa mu gulu limene likuoneka kuti ndi lovuta. Malinga ndi maere amene achitika dzulo, Scorchers yayikidwa mu gulu C ya mpikisano umene uchitika chaka chino mdziko la Morocco limodzi ndi mayiko a Nigeria, Zambia komanso Egypt. Mpikisano wa WAFCON udzayamba pa 17 March mpaka pa 3 April. Draw ya mphamvu, draw yonena kuti ipereka chiyembekezo kwa ine ndi Scorchers maplayers zonse ndazinzanga ku technical panel. On paper titonera ndi mpira pali matimu akuluakulu amene alipo atatu kuyamba Nigeria, Egypt ndi Zambia. Komano ngani yaikulu ndiyoti
ikuchedwa group of death komabe ikutipasanso mangolomera amphamvu kuti tizikonzekera mwakuya komanso modeka ndikukhala ndi chiyembekezo. Tikuyenera tiziwe momwe Egypt ndi Nigeria mphamvu zawo ndi zofoka zawo. Kwakulu ndi matimu akulu Nigeria anatenga kapu imene chaka chatha, komano Egypt ikuoneka kutinso yalowamo mmene kudzera kumbali chitseko chakumbali chakumbuyo sinapangana qualify, komano ili mwa matimu fulu amene ayapasidwa mayo kuti alowe. Zikutipasanso kwambiri chiyembekezo kwa Egypt kuti muna mwake ngati sinapezeka nawo kuti pa matimu 12 amene anapeza chipambano kuti afike stage yomaliza. Kwakulu tayang'anira kuti kodi mmene chinapangisa kwambiri a Egypt asachite bwino, asalowe moyenera chinachi chani. Ndi zofoka zawo zimene zinapangisanso kuti asachite bwino. Kwakulu tigwiritsanso ntchito mphamvu kuti zofoka zawozo. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano. Tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasintha dzina la msewu wa Paul Kagame mu mzinda wa Lilongwe kukhala msewu wa John Chilembwe. Anthu akupitirira kuchita nkhanza kwa achikulire ngakhale boma komanso mabungwe akuchita chotheka kuthana ndi mchitidwewu. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers watali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ingathe kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON ngakhale yayikidwa mu gulu limene likuoneka kuti ndi lovuta. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Masana opambana.